Сахабыт сирин олохтоохторо үтүө киэһэннэн, бүгүҥҥэттэн саҕалаан олох үөһүгэр аһаҕас биэрии, сайыҥҥы биэриилэрин сэҥээрэн сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт, биэриигэ кыттыһар буолуҥ. Онтон бу өрөбүлгэ дойду үрдүнэн доруобуйа харыстабылын үлэһитин күнэ бэлиэтэнэр. Кулун тутар ыйга биһиги доруобуйа харыстабылын кыһалҕаларын туһунан кэпсэтэн турардаахпыт, онтон бүгүн чуолаан тыа сиригэр доруобуйа харыстабылын туһунан кэпсэтиэхпит. Бүгүн студиябытыгар Саха Республикатын Ил Дархан уонна Бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын салайааччы, Ил Түмэн депутата, Саха Республикатын доруобуйа харыстабыл министиэристибэтиттэн уонна Бүлүү улууһун Сэбиэтин депутата бааллар. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит 8914 273 0746 нүөмэринэн ватсабынан ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Кэлиҥҥи сылларга оптимизация диэн дьэ моднай тыл олохпутугар киирэн барытын аччатыы, сарбыйыы диэн курдук өйдөбүл хас биирдиибитигэр баар буолла. Онтон бу ордук чуолаан тыа сирин доруобуйатын харыстабылын эйгэтин эмиэ таарыйар. Онон дьэ бүгүҥҥү кэстиини саҕалыахха Юрий Степанович бу күннэргэ биһиги Дьокуускай куораппытыгар Российскай Федерация доруобуйатын харыстабылын министиэристибэтиттэн кэлин үлэлээн бардылар. Дьэ ити туох көдьүүстээх, туох түмүктэрдээх үлэ барда? Кэлэн бардылар. Ити холбуйааччы министр товарищ Яковлев кэлэн барда. Көдьүүһү улахан диэхпин баарабын. Онтон бүгүн бу бастакы көстүүбүтүгэр буолан манна студия бар, доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин уонна биһитини көрөр уонна истэр доруобуйа харыстабыл үлэлии сылдьар биһиги республика үрдүнэн 18 тыһыынча курдук киһи үлэлиир. Онно кинилэргэ барытыгар барыбыт ааппытыттан истиҥ эҕэрдэни, бу биһигини ыарахан күннэргэ өйүүр, уустук доруобуйабыт киирбит түгэннэригэр этэргэ эрэнэрбит, таҥара курдук эрэнэр дьоммут буолаллар. Бу биһиэхэ үрүҥ халааттаах быраастарбыт эрэ уонна медицинскэй персонал хас биирдиибит манна олорор буолу эрэ буолбакка хас биирдии киһи оннук дьонноохпут, аанньаллаахпыт, эрэнэр дьонноохпут. Онон кинилэри барытын бу тиийэн кэлбит профессиональный бырааһынньыгынан профессиональнай өрөгөй күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Уонна бу товарищ Яковлев кэлэн барбыта ис хоһооно диэн биһиги бэйэбит туруорсан, көрдөһөн, бу биһиги Россия правительствота биһиги Саха сирин бэйэбит туруорсар боппуруоспутун өйдөөтүн диэн, миэстэтигэр кэлэн көрдүн диэн, онон кини кэлэ сылдьыбытыгар Дьокуускай эрэ куоракка буолбакка оройуоннарга тахсанна көрдүлэр. Бу биһиги туруорсар боппуруоспут ис хоһооно диэн биһиги төгүрүччү үлэлиир койкалардаах бэйэбит участковай балыыһаларбытын саптарбакка диэн. Холобура федеральнай закон киирбитинэн подушевой принципкэ көһөҥҥө бу биһиги Саха сирин курдук киэҥ далаһаҥҥа сытар республика маннык территориялаах уонна аҕыйах ахсааннаах киһи олороругар бу принцип методиката биһиэхэ сөп түбэспэттин. Ис хоһоон онно буолар. Онно туруорсарбыт бу биһиэхэ холобура республика үрдү таһара буоллахына миллиардтан ордук сууманы биһиги республика бюджеттэн федеральнай бюджеттэн кэлиэхтээх харчыны туруорсан бэйэбит төлүү олоробут диэн. Онон биһиги туруорсарбыт ис хоһооно диэн бэйэбит бюджеппитигэр чэпчэтиилэргэ диэн федеральнай биһиги Россия гражданиннара буоларбыт, биир государство буолабыт, сөптөөхтүк уонна биһиэхэ ити хаҥа киирбит сокуон дьон олоҕун уонна бу доруобуйа харыстабылын мөлтөтөр буолбатах өрүтүн төттөрү тупсарар туһугар үлэлиэхтээхтэн. Онон биһи туруорсар ис хоһооммут диэн саха сиригэр туспа методика бар буолуохтаах Оннук поправканы киллэрэ сатабыт, ону туруорсабыт. Ону биһини бу доруобуйа харыстабылын Россия таһымыгар өйөөннөр кэлэннэр, манна миэстэтигэр көрөннөр, бэйэлэрэ быһааран ыланнар, саха сирин бу кини климатын боппуруоһугар айылҕа сытар сирдэрин киэҥ далааһынын учуоттааммыт, манна биһи федеральнай сокуон быһыытынан атын регион бэйэтигэр сөп түбэһиннэрэр дьайыылаах сокуоҥҥа уларытыы киириэхпитин сөп эбит диэн эрэннэрэн бардылар диэххэ. Оччоно көдьүүстээх көрсүһүү буолбут. Дьэ, Марфа Семеновна, Ил Түмэн депутаттара эмиэ үгүстүк туруорсаҕыт бу боппуруоска оптимизацияны утары. Үтүө киһиннэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр уонна бу буолаары турар биһиги үрүҥ халааттаах аанньаллар күннэринэн республикам Микрофоҥҥун тутар, микрофон, ити микрофоҥҥа хаҥараһа. Идэлээх күннэринэн уонна чуолаан бэйэм коллегаларбын аптека үлэһиттэрин фармацевтары итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Онтон Ил Түмэн биллэн турар бу боппуруостарга сүрдээх улахан кыттыыны ылар. Быйылгы 2016 сылга Госдумаҕа киирбит уларытыыларынан бу ханнык баҕарар нэһилиэнньэлээх пууннарга врачебная амбулатория да буоллун, фельдшерско-акушерскай пууннар, участковай балыыһалар да буоллун сабыллыыларыгар нэһилиэнньэ көҥүлэ суох кинилэр мнениеларын истэн баран биирдэ эрэ оптимизацияҕа ыытааһын диэн поправка киирбитэ сүрдээх улахан оруоллаах. Бу биһиги киэҥ республикабыт тайаан сытар сиригэр саамай наадалаах боппуруос буолар. Нэһилиэнньэ баар сиригэр хайаан даҕаны эминэн-томунан доруобуйа харыстабылынан дьарыктанар тэрилтэ хайаан да баар буолуохтаах диэн. Онон бу эмиэ биир улахан ситиһиибит. Уонна оттон төрдүс созывтан быһа үлэлэнэ сылдьар уларытыылар Бу Юрий Степанович эппитин курдук, биһиги условиябытын учуоттаан тураннар, киһитин ахсаанынан буолбакка, нормативы Нормативы даҕаны аахсыбакка туран, биһиги бу аҕыйах нэһилиэнньэлээх пууннарбытыгар хайаан даҕаны бастакы медицинскэй көмө баар буоларын хачыйыахтаахпыт. Онон том бу хокуон баар буоллаҕына, олоххо киирэр кыахтаах, онон бу хокуоннар олоххо киирдэхтэринэ, биһиги тыабыт сирин нэһилиэнньэлэрин көмүскүүр кыахтанабыт. Оттон манна да эттэххэ, холобура, нэһилиэнньэ иһигэр холобур эминэн эмтээһининэн дьарыктанар тэрилтэ баар буолар эбит буоллаҕына, кинилэргэ хайаан даҕаны эминэн томунан хааччыйыы эмиэ баар буолуохтаах. Эмтээһин биир сүрүн ситиһиитэ эмкэ-томко сытар. Онон онтон эм-том тэрилтэтэ суох да буоллаҕына, билигин биһиги республикабыт барытыгар хас биирдии нэһилиэккэ эминэн томунан хааччыйыы баар буоларын ситиһиллибитэ. Бу этиилэр биһиги республикабытыттан аттанан барбыттара диэххэ наада. Госдумаҕа ааспыт ыҥырыылаах мунньаҕар киирэн поправка быһыытынан аптекалара суох нэһилиэктэргэ эминэн-томунан хааччыйыыны фельдшерско-акушерскай пууннарга уонна участковай балыыһаларга үлэлиир туһааннаах эмчиттэринэн нөҥүө эминэн-томунан хааччыйары көҥүллүүргэ диэн буолбута. Онньа гынан билигин биһиги бу хокуонунан киирбит үлэҕэ-хамнаска эрэллээхтик кыттыһабыт. Онон нэһилиэнньэҕэ хас биирдии нэһилиэнньэҕэ эм-том тиийэр диэн этиэхтээхпит. Хокуон ону ирдиир. Сөп. Оттон дьэ бүгүн биһиги төһө даҕаны туруорсубуппут, төһө даҕаны үлэни-хамнаһы ыыппыппыт үрдүнэн билигин ордук Сахабыт сирин тыатын нэһилиэктэригэр, уһук кытар нэһилиэктэргэ кыһалҕалар бааллар. Ону биһиги оттон биир идэлээхтэрбитигэр устан ыыталларыгар көрдөспүппүтүн ыыппыттар. Онон билигин устууну көрүөххэйиҥ. Онтон билигин үөһүм таахымсан киирбитим. Ону эмиэ бэйэлэри маннык туохтааннар илиилэринэн имэрийэн көрүннэр таайаннар санитарный рейс рейсэнэн ыҥыраннар кэлэрбиттэрэ. Онтум сөпкө турарбыта диагнозпын. Уонна аатар бу кыра балыыһаларга туох эрэ УЗИ аппарата тугу сүрэҕи бэрибиэркэлиир аппаратын бары бултуулар наһаа үчүгэй буолуохтаах этэ. Уонна киирэбит биһи холобура наһаараах олоробут центртан кыһын аппендицитаабыт дьоннор ардыгары ыалдьыбыт дьоннору ыарыһахтары сугунан массыынанан аҕалаллар. Массыынанан биһиги суол үчүгэйигэр чэ биэс час, биэстэн сэттэ аҕыс чааска ылайынныбыт. Уонна биһиэхэ улахан боппуруоспут эмп боппуруоһа. Эмиэ эмп кэллэҕинэ эмпитин атыылаан баран биирдэ ол харчы кэлэн быһалаах ол иһин наадыйар эмпит суох. Тиийбэт биһиэхэ наадыйар эмп. Ол иһин холобур эмтэнэ буоллахпытына бэйэбит эмпитинэн эмтэнэбит. Өлөҥ күөлгэ буоллаҕына туохпут врачебный учаастакта буолларыттан туох врачтаахпыт, сестралардаахпыт. Ону балыыһаҕа балыыһабыт аварийнай буолан киһи сыппат. Ону буолла саҥа балыыһаны көрдөһөбүт да буоллар уонна олох чугаһаппаттар даҕаны. Туохпут бөртөлүөппүт сыаната буоллар эмиэ ыар баҕайы түөрт тыһыынчаҕа тиийбэт. Оччо кэлэ бара буоллаҕына буон олох аҕыс тыһыынчаннан сылдьабыт. Медоборудованиебыт оччо хаччыллыбат, эмпит, томпут да тиийбэт. Нэһилиэкпит сүүстэн тахха киһилээх. Онно основной нэһилиэкпит кырдьаҕастар уонна эдэр ийэлэр. Онно ФАП баара үчүгэй буолла. Первую помощь хайыларыгар, акаастылларыгар уонна сан рейсин сылдьара эмиэ үчүгэй буолуо этэ. Ийэ буолаар чөчүлэр эрдэ кэлэбит суол сабыллан иннинэ суолбут саас күһүн сабыллар буолан эрэйдээх баар буолар. Ну, сан рейсэ кэлэрэ үчүгэй буолуо этэ. Суол сабыллар бириэмэтигэр суол аһаҕас буоллаҕына бэйэбит буранынан, лодканан кэлэбит уонна үчүгэй специалист наадалар эдэр быраастар кэлэн үлэлиир үчүгэй буолуо этэ. Бу үчүгэй специалист суох буолан туох показания аайы туохха куоракка көтөбүт проезд ыарахан. Эмпитин барытын бэйэбит атыылаабыт. Отон улаханнык арыйдаахпытына манна ыыталлар. Манна ол миэстэ баар буоллаҕына эмтэнэбит, оһохпут улаханнык кыайан эмтэммэппит. Ыһылга иккитэҥин систиэмэ ыллахтаахпыт ону кыайан ылбаппыт. Систиэмэ эҥин ону оҥороллоро буола бэрт буолуо Оччо биһи инбэлииттээх дьоннору холобура босхо эмтэниэҕэ этибит буолла. Ону атыылаһан тиийэр буоллаҕым туохтаабат босхо систиэмэ эҥин ылбаппыт. Доруобуйа харыстабылын штаттарын кылгаталларын атта киһи барыта сөбүлээбэт быһыылаах. Дьиҥэр хас нэһилиэк аайы барытыгар особенно биһиэхэ Сахабыт сиригэр транспортнай условия куһаҕан сирдэригэр оннук тэриллэллэрэ наада буолуо. Ордук буолуо дии саныыбын. Хотя бы брат быраас назначениетынан системалар ытаан постельнайдарга эҥин. А так туохха дьиэлэринэн сылдьаллар иһин көрө сатыыллар гынан баран штат кылга аҕыйаан ол да кыллыбат буолла. Оннук баар. Оттон ыарыы диэн киһини талбат. Ол кыахтаах кыаҕа суох кырдьаҕас эдэр диэн талбат. Онон нэһилиэнньэ барар аҥатыгар охсуулаах буоллаххыт. Ким баарын эмискэ диэн сөп, туох баарын буолуон сөп. Аны киһи ыарыйдаҕына кэлэрэ барара аҕыйыыр, кыаллыбат. Билигин ырыынак үйэтигэр уонна айыҥҥа өттүгэр суол-иис да куһаҕан. Ол иһин итинник стационарнай точкалар баар буолаллара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Ону элбэтэллэрэ буоллар нэһилиэнньэ доруобуйатын харыстабыла тупсуо этэ. Уровена. Холобура, иһин быыһаныах да дьоннор хойутаан хаалан дьылҕалара быстар элбэх аха эрэн үрдүнэн. Сахабыт сирин олохтоохторун дити ыраах ытар улуустар кыһалҕаларын иһиттибит. Кырдьык бу кыһалҕалары кытары сөбүлэһэргит дуу, Егор Спиридонович, кыһалҕалар бааллар? Бу кыһалҕалар бааллар. Ототуох бу 323 федеральный закон олоххо киирбитин кэннэ оттон участковай балыыһа боппуруоһа турбута. Урут участковай балыыһалар оттон хаҕа үрдүнэ уопсайа 105 участковай балыыһа баар. Бу биир участковай балыыһа икки врачебнай амбулаторияны уонна икки фельдшерско-акушерскай пууну хабан үлэлиир балыыһа буолар. Ол аата бу балыыһаҕа суоллаах-иистээх, бу чугас сытар нэһилиэктэри охваттыыр то хабар диэххэ наадалаах. Онон ол иһин урут били уоннуу койка, хүрбэлии койка көрүллэр этэ эбискэ саҕана. Оттон бу страховой систиэмэҕэ көһөн баран оттон бу уонна бу подушевой норматив киирбитин кэннэ бу киһи ахсааныгар хаччы көрүллэр буолбута. Оттон ол, ол киирэн даҕаны бу киһи ыарыыта аччаабат буолла. Егор Спиридонович реклама бар дебит, ол кэнниттэн салгыы кэпсэтиэхпит. Олох үһүгэр биэрии салҕанар. Егор Спиридонович реклама баран ыллыбыт. Халгы. Барын эппиппин этэн аһардахха булла туох. Ити хокуон киирбитин кэннэ үс уровеньга тахсыбыта өҥө оҥорооһунна. Ол аата первичный уровень диэн улаат ити ФАПтар, врачебный амбулаториялар, участковый балыыһалар буолаллар уонна бу өҥө тастан сылдьан эмтэнээһин диэҥҥэ көспүтэ. Онтон балыыһаҕа сытан эмтэнээһин специализированнай өҥө диэн буолар. Ол ол аата били терапевт быраас дуу, педиатр дуу, хирург дуу, акушер-гинеколог дуу оҥорор өҥөлөрө стационарга көһөр буолбуттара. Оттон бу били биһи участковай балыыһаны ылар буоллахпытына, оттон первый уровеньга кини киирэр буоларынан кини ити статьяҕа хабыллыбат буолан хаалар. Ол аата кини куойканы тутуһуохтаах диэн. Онтон бу Ил Түмэннэри кытта, бырабыыталыстыбаны кытта үлэлэһэн, онтон бу федераллары кытта үлэлэһэн ити боппуруос отто иһин хамсаата. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ Россия Минздрава кэлэн биһиэхэ үлэлээн, оттон бэйэлэрэ көрөн барбыттара Томпо оройуонугар уонна Таатта оройуонугар баран кэлбиппит. Бу Мэҥэ Алдан участковай балыыһатын көрбүппүт уонна Чөркөөх участковай балыыһатын. То бу баран көрөн оттон бу биһи быраастарбыт хайдах условия үлэлииллэрин бу нэһилиэктэри көрбүттэрэ уонна бу бу балыыһалары тутар наадалаах эбит диэн мнение кэлэн оттон билигин итиннэ эмиэ үлэ бара турар. Онон биһи бу 105 участковай балыыһаны хаалларыахтаахпыт уонна биһи кинилэри бу федеральнай фонда өттүнэн хаччыта көрүллүөхтээх диибит. Оттон отой кытыы кырыы сытар сирдэргэ фельдшерскэй акушерскай пууннарга ити кэтээн көрүү оҥорор эбиккит. Итинник кэтээн көрүү барар дуо? Ото бу Хахайыр үрдүнэн 209, 210 фельдшерскай акушерскай пуун баар уонна 4 фельдшерскай пуун баар. Ото норматив быһыытынан бу биһи фельдшерскай пууннарбыт элбиэхтээхтэр. Уопсайа 155 нэһилиэнньэ баар. Бу фельдшерскай да пууна суох, ото медицинскэй өҥөнү оҥорор кыахпыт суох. Бу 155 нэһилиэнньэттэн 85-игэр эрэ дьоннор олороллор. Ото бу Былырыын 2015 сылга биһи өттүбүтүнэн 65 нэһилиэнньэҕэ бу домовой хозяйство диэн ол аата бу биһи биир киһини булан парамедик үөрэҕин үөрэттэрэн баран бастакы өҥөнү оҥорорго үөрэтэн баран то бу 65 нэһилиэнньэҕэ иһин хаптыбыт уонна бу хитэри хүрбэ нэһилиэнньэҕэ эмиэ билигин итиннэ эмиэ үлэ бара турар. Оччону кыһалҕалар быһаарыллар. Оччоҕуна биһи бу саха сиригэр туох баар нэһилиэнньэни барытын медицинскэй өҥөннөн хабар оҥоруохтаахпыт. Оттон ордук дьон-сэргэ уонна эминэн хааччыллыыны дьэ туруорсар. Ордук ити суол-иис хаайар кэмигэр отой бүтэн хаалар диэн. Ити быһа хотоо быһаарыллыбат. Бастаан билсиннэриэхпин баҕарабын. Биһиги республикабытыгар 178 тыһыынчаттан тахха эмкэ льготанан туһанар киһи ахсааннаах баар. Ол аата биһи нэһилиэнньэбитигэр 18% буолан тахсар. Былырыын 2015 сыллаахха в рамках антикризисной программы диэн үп көрүллэн почти 2 миллиардка суумалаах эм кэлбитэ весь программанан онтуката икки федеральная программа уонна үс республиканскай программа. Ол таһынан оттон инник суол-иис проблемата үөскүүр кэмигэр оннук эмп суох буолбатын диэн быһаарарга приказ ылыллыбыта. Доруобуйа харыстабылын иһинэн приказ уонна Министерство транспорта Саха фармацевттан эмп хотугу улуустарга именно государственный заказ диэн суруктаах эмтэр бараллар холобура. Ону оччотугар ол кыһалҕа тэһин биир баар диэн холобура дьонуҥ этинэ олороллор буоллар дии. Оттон мин ичи льготная категория дьоннор тустарынан эптин. Ол таһынан өссө стационарнай эмп хааччылыыта диэн баар. Ичи сюжетка көрдүбүт. В основном стационар өттүн эттилэр дии. Иннеттон федеральный закон киирэн, төрдөн төрдүс федеральный закон киирэн, эмп атыылаһыыта барыта торгинан барар. Бу торги үс ый ааһар, хаһан ол техническое задание оҥоһуллан, эмп балыһаҕа кэлиэр дылы үс ый ааһар. Онон временный балаһыанньалар баар буолуохтарын сөп. Сөп. Дьэ, итини таһынан өссө биир кыһалҕа бар, ордук сайыҥҥы кэмҥэ суол-иис бу ыарахаттардаах кэмигэр санитарная авиация диэн. Онон билигин өссө биир устууну көһөрөн аһарыаххайыҥ. Суол быстыытыгар саани рейсин кэлэбит. Ону ол саани рейсини наһаа оннук кэтэһэбит игинниибит эми. Ардыгар вертолет суох буолан хаалар. Биһи вертолет манна хасара улууска диэбит курдук. Онон олохтоохтон эһэрийдэнэллэр. Холобура, кыратын эттэххэ тиис даҕаны оскуола оҕолоро тиис ылаттаралларыгар эмиэ туохтан маннык куракайынан кириэхтэрин наада. Улахан ыарыһахтар туох санрейс санрейстанабыт үксүн аппендицит улахан ыарыһахтары постоянно связь баарынан связинэн хайан эмпит суох буолан хаалар. Ол бириэмэтигэр санавиациянан ыыттара сатыыбыт. Дьэ, санитарнай авиация кыһалҕата баар диэн эмиэ оттон баар баар буоллаҕа. Дьэ, ордук ити уонна ордук улахан ороскуоттаах ити үлэ-хамнас ыытыллар. Онон дьэ, Эдуард Афанасьевич реестр, бу маннык реестры үөрэтэн көрүү, нууччалыы эттэххэ мониторинг ыытыллар. Ити ситуацияны биһиги сылга иккитэ оҥорор, бастакы сыл аҥаарыгар ити мониторинг сыл аҥаарыгар уонна сыл бүтүүтүгэр обязательно. Ол гынан баран бэйэбит ыккардыбытыгар эмиэ анализтаан ый аайы квартал аайы эмиэ ити үлэ барар. Биһиги ититэ буоллаҕына республиканы бүтүннүүтүн хабан олорор. Итини хабан үлэлиир, ини хайдах именно ити үлэ барар диэн кылгастык быһааран биэрэр буоллахха, биһиэхэ биэс алта филиал баар. Биһиги тэрилтэбит филиаллара. Ити Булуун, Среднэй Халыма, Верхоянскай, Нюрнгери, Ньурба уонна центрбыт Дьокуускайга. Ити биһиги филиаллар, алта филиалбыт бары республиканы зона обслуживания диэн арааран олорор. Онон ити буолан ыһыала диэн именно бу Алексей Алексеевич микрофоҥун биэрэр санитарнай авиация итиннэ хаҥарара санитарнай авиация көмөтүнэн түргэнник тиийэн түргэнник аҕалан түргэнник сөптөөх миэстэтигэр ыһыаҕы булларыахха наада диэн. Ону биһиги холобур сылга сыл аайы 1500 1600 заявканы толоробут. Онно ол заявкаҕа 2 302 500 ыарыһаҕы улуус ыккардыгар биитэр улууска ыарахан состояниелаах буоллаҕына туохха куоракка. Билигин буолан улуустар ыккардыларыгар центрдары аһылыннар, сосудистай центр, травматический центр диэннэр. Онон үлэбит эмиэ арый үчүгэй туохтанна, туруктанна, потому что травма центрга холобур Мирнэйгэ сразу аҕалан биэрэбит, Ньурбаҕа сразу аҕалабыт, Майаҕа Заречный улуустартан аҕалабыт. Инньэ гынан үлэбит эмиэ арый хайдара көстүүлээх уонна көмөлөөх буолла. Оттон аны туран бу өссө биир үчүгэй туохпут диэн быйыл бу как раз бу хамыыһыйа кэлэр бириэмэтигэр оруобуна туох теле телевизионный консультативный медицинский центр диэн астыбыт. Онно ол аһыллыытыгар презентациятыгар Яковлева уонна бу Российская Федерация суһал көмөтүн департаменын хотуна Гусева диэн баарыта уонна вообще бу Москва здоровья харыстабылын представителлэрэ элбэх ахсааннаах киһи кэлэн ити презентация дьыбыттара. Онно как раз алта улууска, именно алта улууска, хоту улуустарын хапан тураммыт, онно үчүгэй баҕайы консультация оҥоһуллан даже биир улахан туохтаах төбөтүгэр травмалаах киһини хонно же туох оҥоһуллан боппуруос быһаарыллан санавиация көтөн баран аҕалбыт. Оттон ити көрөөччүлэрбит кэтэһиилээх манаһыылаах баҕайы диэн этиилэрин Күүтэр киһиэхэ хаһан баҕарар бириэмэ бытааннык барар. Биһиги филиалларбытыттан обязательно көтөллөр. Обязательно биэримит заявка толоруллубатаҕа диэн суох. Өскөтүн итинник боппуруос киирэн толоруллубакка хааллаҕына, ол биричиинэтин биһи биһиги госконтрактаах авиакомпанияларбытын кытта сразу быһаарсабыт, потому что биһи тэрилтэбитигэр юротдел диэн баар, олор сразу юридическай боппуруоһу контракт кэһиллиитин боппуруоһун сразу туруораллар. Уонна булан ити выступайдаата дии ыраах нэһилиэккэ олорооччу ити ыарыһах кини этэринэн уһуннук көтөн кэлэр дьиҥинэн туох хибээстэн тутулуктаах эмиэ хибээс участковай систиэмэттэн центральный улуус балыыһата кыахтаахтар биһиэхэ положение быһыытынан именно заявканы центральный улуус балыыһатыттан заместитель главного врача эбэтэр главный врач илии баттыылаах эрэ буоллар заявканы толоробут Ото ону тутар кыах уохта. Ону хайдахтан ити балаһыанньаны хокуон хайдахтан биһи түргэтэтэр кыахпыт суох. Хите обязательно толоруллуохта. Именно участковай участоктан ылбыттарыгар онно биһиги ол заявканы толорбаппыт. Онно только туохтан центртан центральный районный балыһаттан эрэ заявка киирдээн толорор. Туох кыһалҕаны билетиэххиний? Оттон бу Советскай Союз ыһыллыбытыттан туохха авиакомпанияларга эмиэ улахан урусхабыл таххыбыта. Особенно аэропорттар суох буоллулар. Инигин бу заречнай улуустарга бар биир даҕаны аэропорт үлэлээбэт, биир даҕаны площадка үлэлээбэт. Онно буоллаҕына вертолеттар биһиэнэ буолан погода туохпут хайыммыт уһун буолан баран һырдык кэммит кылгаһа бу күһүҥҥүгэ кыһыҥҥыга основном онно улахан онно вертолетный площадкалар уһуохтар туохтур улахан ыарахан оҥорор Ону ким тэрийиэхтээх? Ону конечно бу Минздравка түһэрэллэр, авиакомпанияларга түһэрэллэр, улуустарга түһэрэллэр. Оттон билигин единственный быыкаппыт баар диэн былыргылыы буочуканы аҥаардаан бараммыт онно жаровня диэни уоттааммыт ону дьэ онно фельдшер эрэйдээх күһүн тымныыга тыалга оҕонньорун кытта баранна дьон уот оттоллор бөртөлүөтү күүтэр ол хаамай улахан кыһалҕабыт ол боппуруоһа эмиэ турасаммыт отон хаста даҕаны уже элбэх хурук түһэрбиппит Минздрав России онтуйбут эмиэ улаах баайы онтуйбут эмиэ обслуживающий персоналлаах буолуохтаах онтуйбутугар уот тардыллыылаах буолуохтаах участковай балыыһалар эбэтэр улахан фельдшерскай пууннар кыра нэһилиэктэргэ ол иһин быйыл уон туохха улууска ол бөртөлүөтүнэй площадканы оҥорорготон хайаапкалаах атыыһычыбыт Минздрав ону билэр Минздрав онно улаханнык көмөлөөр Төһөптөөх боппуруос эбит ула көрөөччүбүт ыйытар. Кэбээйи оройуонугар бырааспыт уоппускаҕа баран хаалбыт уонна бэйэтэ куоракка баран хаалбыт диэн бу түгэҥҥэ биһи хайдах буолабытый манна кыра оҕо саахалланан 100 километртан тахса айаннаан баран өрүһүнэн онтон массыынанан тиийэн дьэ кыһалҕатын быһаарар. Ити оройуон главный бырааһа быһаарар дьыалата. Ини биһиги медицина катастрофа хайдахтаҕын О, мин уопсайынан ыйытабын. Баһаалыста. Егор Спиридонович микрофоннаах. Туох диэн. Участковай балыыһа буоллаҕына, оттон итиннэ биир эрэ быраас үлэлээбэт. Участковай быраас үлэлиир, участковай фельдшер баар буолар, участковай сиэстэрэ баар буолар, ол таһынан орто сүһүөх үлэһиттэр бааллар. Онон ити быраас уоппускаҕа барар түгэннээх буоллаҕына, итиннэ фельдшер холбуйааччынан хаалар. Онон ити нэһилиэнньэ итиннэ доруобуйа харыстабыл өттүттэн өҥөнү оҥорор кыахтаах. Билигин эмиэ реклама барабыт, ол кэнниттэн биэриибитин салгыы ыытыахпыт, көрөөччүлэрбит ватсабынан ыйытыларгытын ыытын. Олох үһүгэр биэрии салҕанар. Дьэ, бүгүн биһиги доруобуйа тыа сирин доруобуйатын харыстабылын кыһалҕаларын туһунан кэпсэтэбит. Дьэ, бүгүн биһи студиябытыгар анаан-минээн Бүлүү улууһун муниципальнай тэриллиитин депутаттарын сэбиэтиттэн аатыттан депутат бу маҥнайгы күүлэт, иккис күүлэт, үгүлүөт, тылгыны нэһилиэктэри дьэ курируйдуур депутат кэлэн олорор. Дьэ, туох кыһалҕаны бин бэлиэтиэххин? Оттон убастабыллаах телевизионнай көрөөччүлэринэ бу студия баар дьоннор ити барыта этиллибитин курдук ити тыа проблематын мин билигин чопчулаан тубу Бүлүү улууһун ити эппиппит курдук ыраах этэр нэһилиэктэрин хуол ис суох эрин проблема кэсиэххин баҕарабын кылгастык ити билигин көрдөхпүнэ ити хотулары көрдөрдүлэр ну Бүлүү улууһун ити мин этэн нэһилиэктэрим ити хотулартан бэккара разницалаахтар булу кыһын суол бар хаас мардыттан хагалаан күһүҥҥэ ылы хуол хуох ну бар конечно но массыынаттан массыынаҕа көһөн моторто моторкаҕа көһөн хаччыбаны төлөөнөр ыдьахха сөп норовай киэкэнэ сылдьан сөп но ыарыһах кэмин хайдахтайын да кэлэр барар да кээх Тати түөт нэһилиэк бары итеппитин курдук өрүс уҥуор хуол ис суох муниципальнай даҕаны федеральнай даҕаны ханнык да трасса ааспас иттэр Онон дьэ бу кыһалҕа кинилэргэ этэргэ үрдүлэриттэн уонна бу үрдүлэриттэн диэн ити туруй күүлэтэтэбин Роскосмос ити ол ити нэһилиэктэргэ түһэр отхот. Онон бу больной вопрос, ол ити миин кэлэҥҥин хайаан да баран кытта сиэннэр ону кэлэн кэпсээр олоробун. Бу нэһилиэктэр бары ыраахтарын таһынан бу балыыһалар барыта эргэлэр. Ити кэнэ отон вопрос баар бүгүн онон турбата буолар эрээри кинилэр ону миһиби ону тойдорун турасаллар. Барата уруккута интернет дьиэтэ, ханнык эрэ чааһынай дьиэни былыргы дьиэни ылан оҥороннор. Ремонт диэн абсолютно барбат, центральнай балыыһа биир да үбү көрбөт. Инвентарь диэн абсолютно суох. Онтон техника элэрэ эмиэ уазиктара барыта эргэлэр. Запчастка туу да көрбөттөр дииллэр, бензин ол аҕыйах дииллэр. Быраастар дэриэбинэ устун хатыы дьаллар. Наада да тирээбитинэн кыһын да буолун, хайын да буолун. То эм боппуруор дьэ итэппиттэрин курдук эмиэ хас биирдии олохтоох барыта этэр эм тиийбэт дииллэр. Онуттан мин эмиэ бу программаҕа дьэммин үчүгэйдик хыньян кыра кэҥ да буолар билсибитим. Тан итэппиттэрин курдук кини омуус нөҥүө эм-том кэлэр эбит эрээри онтойбут ити опять же койка мессанан көрөннөр быһаннар оройуон центрыгар ыыталлара онно оройуоҥҥа тендеринэн тыырыллан дьэ бу эм-том нэһилиэктэргэ тиийиэхтээх но опять же бу тендер ровно кыһалҕата кыһайан хаамай хуол хуохха мээрдьэ тендер иннэ кэннэ баһарыллыахтаах буолалар бу дьоннор кыайан киирбэттэр уот суох интернет үлэлээбэт бу тендери кытта олорон хитер кытта туспат ол иһин балаана Ол ити эм түҥэтэлэһэн хабайата хаалар. Дьонно дьэ проблема батонтан аҕаллар. Этэллэр кыра оҕо даҕаны эмтэнэр укуолунар укуола ороҕор суох буолар дииллэр. Ол иһин дьэ дьэ аптечнайынан киирэллэр. Аптека, конечно, баар, но хуоллаах истээх иркэни курдук буотах. Ити бэйэлэр этэллэринэн оройуон киинигэр киирэннэр аптекаттан кинилэр этэр хуммалаан түрдэн тыһынчаҕа диэн эмиэ сылаллар эбит уонна киирэннэр нэһилиэнньэҕэ наадалаах дьоҥҥо Ну, хаччыга, но нэһилиэк дьоно хаччылара өттө мөлтөх буолан, конечно, иэс ылаллар, кэлин дииллэр, хамнаста пенсияттан диэ сорогу уһаан хаалар. Аптека буоллаҕына хаччыны төлөнөлөр биир дэми биэрбэт. Ол иһин ол төрдөн тынчал хороҕор 2-3 ый буолаалар. Ол тухары хантан дэм ылар кыахтара суох. Чаһана өттүнэн баһараллар, онтуҥ эмиэ киһини көрдөһөн, киһини эттэһэн Бүлүүгэ естественно эмиэ хороҕо суох, Дьокуускайтан аҕалан онно наадалаах киһиҥ эмиэ үс ый хономмо кэлэр. Оччотугар эн тугу туруорсаҕын чопчу? Бэйэлэрэ этэллэринэн хотя бы аптекаттан ыларга ити хаччыны хотя бы 100 тыһыынча гыммыт киһи дииллэр. Оччоҕуна биһи хайдах гынаммыт эппиэттэһэ охсубут оборотунай хаччы киирдэҕинэ дьон тиийинэригэр эм хөптөбүһэ диэн этэллэр. Ол эбэтэр үп-хаччы кыһалҕата. Үп-хаччы кыһалҕата, конечно, хөп. Онно, конечно, это койка место, кинилэр этэллэринэн перепол перегрузка дииллэр. Короче, түөрт койка миэстэҕэ бу участковай балыыһа сүүрбэ киһини обслуживать диир. Но миэхэ онтон үбүм хаччым биллибэт диир, хамнаһым биир диир. Эм естественно ол эрэ түөрт койкаҕананар диир, аһам диир. Уонна буоллаҕына ол сүүрбэ киһини обслуживайдаан бараммын мин хамнаһым эбиллибэт. Ол Хаччы ол быраас өттүнэн этэллэринэ балаһа атын сылга туттуллар, ханнара атын дьоно хамнастаналлар диэн этэллэр. Хөп. Уонна ол мин билбэппин, но олохтоох өттүнэн дьоннор бэйэлэрин буоллаҕына бу кыһалҕаттан биһи хайдах тахсабыт дии буолахтаан кинилэр этэллэр. Все-таки койка миэстэни элбэтэн баран бу күнүскү биэс, ночной биэс буоллаҕына балыыһа более-менее үлэлиир кыахтанар, бэйэтин бэйэтэ хааччынар буолар диилэр. Сөп, өйдөөтүбүт. Билигин эмиэ өссө биир устууну көрөн аһарыаххайыҥ, өссө биир кыһалҕа баар, дьэ кадрынан хааччыллыы кыһалҕата истиэххэйиҥ. Медперсонал мен соҕотохпун. Быраас суох, быраас уже кэлэн барбыта. Ол иһин быраас миэхэ вообще надо, медсестра надо, акушерка, фельдшер бары наадалар. Билигин үс койка, икки круглосуточный, биир дневной. Кыччаппыттара урут биэс этэ, билигин уже үс буолан турар. Суолуҥ суох буоллаҕына төрүүллэр эмиэ. Элбэх оҕоттон уже манна төрөөбүтэ чүөчэлэр. Биһи нэһилиэкпитигэр ФАП үлэлээбэтэҕэ биир сыл курдук буолан эрэр. Дьиэтэ баар гынан баран исписэлиис суоҕуттан биһи дьоннорбут кыһалҕаттан Хаҥаласка бараннар көрдөрүнэн эмтэнэ сатыыллар. Ыксаабыт ыарыһахтарбыт бэйэлэрин техникаларынан баран көрдөрүнэн кэлэллэр. Онтон пенсионердарбыт дьэ баран көрдөрөллөрө сүрдээх күчүмэҕэй. Холобура, биир киһибит Ньурбаҕа сылдьан ыалдьан охтон эмтэнэн холобур тыыннаах хаалла диэхпитин баҕарабыт. Иккис киһибит Дьокуускай куоракка сылдьан охтон эмиэ балыыһалаах сиргэ буолан түргэнник эмтэнэн үтүөрэн атахтарыгар тура сылдьаллар. Холобура, дьэ Үөдэйгэ оннук балаһыанньа эбитэ буолбут эбитэ буоллар, бу балыыһата суох эргэ, фельдшерэ суох эргэ бу дьоннорбут хайдах буолуохтара өссө биллибэт этэ. Фельдшер тыаҕа суоҕа, ыраах олорор нэһилиэктэргэ сүрдээх ыарахан, онон исписэлиис кэлэн үлэлиирин биһиги наһаа күүтэбит. Дьэ, эмиэ көрөөччүлэрбит санааларын иһиттибит уонна бу миэстэтигэр үлэлии-хамсыы олорор фельдшер уонна ити баһылыгы солбуйааччы санааларын иһиттибит. Дьулустаан Анатольевич, оттон ити бэйэбит төрөтөбүт диэн буолар. Ити сөптөөх условияҕа ити оҕо күн сирин көрөр, нуробуй оҕо көрдөрүүрэ буолуо диэн киһи этиэн сөптө. Ну, билиҥҥи бэрээдэк быһыытынан уонна маршрутизация быһыытынан инник түбэлтэлэр олох да таһаарыллыах уохтаахтар. Билигин оҕо аналлаах уонна бэрээдэккэ эппиэттиир условияҕа төрүөхтээх. Онно эрдэттэн бу кыра нэһилиэктэр медиктара, үлэһиттэрэ бу төрөөрү гыммыт дьахтары эрдэттэн онно көһөрөн иһиэхтээхтэр. Эбэтэр оннук да буоллаҕына, санавиация көмөтүнэн биһиги сылга балайда элбэх нэһилиэктэртэн төрүөхтээх дьахталлары таһабыт уонна киин сирдэргэ киллэрэн төрөтөбүт. Инньэ гынан бу маннык хас биирдии тыаҕа төрөөбүт случайдары барытын министерствоҕа служебнай көрүүлэри оҥоробут уонна конечно итинник үлэһиттэри туох эппиэтинэскэ тардабыт. Оччоҕуна фельдшер этэргэ диэри үлэтин эбээһинэһин толорон баран өссө эбиитин эппиэтинэскэ тардыллыан сөп диэн курдук. Оҕоннук буолбатах. Тука халҕаттан Суола-ииһэ суох сиргэ 32 нэдиэлэтигэр диэри тиэрдиллибит хат дьахтар эрдэттэн улахан киин сиргэ киириэхтээх эбэһээтилин. Төрүүр срога диэн ол аата отута сэттэ 39 нэдиэлэ буолар. Оннук срогар олох тиэрдиллиэх Оччотугар суол-иис баарын эрдэттэн дьаһаныы барыахтаах. Суол-иис баарын эрдэттэн эбэтэр санавиация көмөтүнэн суола-ииһэ суох бириэмэҕэ көһөрүллүөхтээх ол. Дьэ, бэрт кылгастык кадр кыһалҕатыгар тохтоон ааһыаххайыҥ. Сыл ахсын Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинскэй институтун даҕаны, Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледж даҕаны баһаам оттон ыччат бүтэрэн эрдэ. Ханна бараалаллар? Бүтэрэллэр. Эп, ото урут распределение диэн баар этэ. Били эбэһээт онно бар үлэлиигин, диэн билигин оннук диэн суох. Распределение буолуутун буолар. Главный быраастар кэлэн онтон быраастары кытта, фельдшердары кытта, орто сүһүөх үлэһиттэри кытта орто договор түһэрсэллэр. Оттон бу эдэр ыччат билигин Тыаҕа тиийэн оттон эбэһээт туох олорор сир көрдүүллэр, усулуобуйа баар буолуохтаах дииллэр, оттон ирдэбиллэр элбэх буолар. Ол көмөр итиннэ эмиэ үлэ барар. Ити Земскай доктор диэн программа киирбитэ 1 мөлүйүөнү бу тыа иһигэр бары үлэлиир буоллаҕына оттон 5 сыл бары үлэлээтэ 1 мөлүйүөн бэриллэр. Ол таһынан бу хотугу улуустарга баран үлэлээтэхтэринэ эбии дьиэннэн хааччыйыы программата бар уонна бу нарколог идэтин талбыт оҕолорго эмиэ хоту бар үлэлээтэхтэринэ эбии 1 мөлүйүөнү көрөбүт. Тоҕо чуолаан нарколог? Ото итиннэ эмиэ туох ити хыалай программа бар. Бу биһи хотугу оройуоннарбытыгар штаттара бар наркологынан. Ол гынан баран үлэлиир быраастар уохтар. Ол иһин итиннэ 15 оройуоҥҥа бу 2 сылга үлэлэһэммит 5 наркологы үөрэттэр онто бу оройуоннарга ыыттыбыт. Отто итиннэ эмиэ үлэ бара турар. Биир ыйытыыны биэриэм. Сан рейсинэн аҕалыллыбыт ыарыһаҕы хайаан да ылыахтаахтар буолбатах да куоракка кэлбитин кэннэ түүн үс чааска диэри хаампакка сытар ыарыһаҕы ылбакка муҥнаан турардаахтар. Итиннэ туга этиэхтэрэ диэбиттэр. Ити вообще условия бар. Обязательно хан сам заданиены оҥороллоругар обязательно манна тугу маннааҕы балыыһалары кытта балыыһаҕа киириэхтээх заведующайдары кытта миэстэтин кэпсэтиэхтээхтэр олор эрдэттэн. Ким кэпсэтиэхтээҕий ону? Ону туох улуус балыыһалара кэпсэтиэхтээхтэр. Биһи балыыһаны биһи балыыһабыт биһиги балыыһабыт буолла биһиги тэрилтэбит хайдахтан миэстэни кэпсэтэр бырааба суох. Ол иһин буолааны бу телецентры ол иһин астыбыт. Именно инник ситуацияҕа туохтар консультаннар, кэлиэхтээх консультаннар уже министр бирикээһинэн бу ананнылар. Кинилэр буолана отделение сэбиэдиссэйдэрэ. Уонна сразу кинилэр консультация берелер уонна миэстэтин определяйдылар. Орто хадара утары баран киһи бу айаннаан кэлбит ыарыһаҕы окумаҕа күтэн олорбокко ылыахтаах Ол ханнык улуучай этэргин өйдөөбөппүн. Мин биһиэхэ холобур оннук улуучай суох этэ. Сан рейсинэн аҕаламан быраҥ биһиэхэ сан рейсинэн кэлэр ыарыһаҕы обязательно массыынабыт специальный тэрилтэҕит массыыналардаах. 12 массыыналаахпыт специально. Массыына баран убарта самолета көссөр. Уонна обязательно балыыһаҕа диэн биэрэр. Ону кинини балыыһаҕа тиэрдиэхпитигэр дылы быраас эбэтэр фельдшер сопровождатель. Эбии уруйаллар. Бу түбэлтэ 2013 сыллаахха буолбута проктологияҕа диэбит. Түүн үс чааска хаампат, он кыырыһаҕы ылыҥ иини манна приемнай покойга кушеткаҕа сытыаҕа Кини буолан бэйэтэ кэлбитэ буола тугунан рейсовай самолетунан. Хайдах да оннук буолан табыллыбат. Онно сигнал киирбит кэлбитэ буоллар биһиэхэ да Минздравка да обязательно баар буолуохтаах этэ. Юрий Спанович бу кыһалҕаларга туга тиэй диэн дотацияны киллэрэр онон тыыннаах олоробут авиатордар бэйэлэрэ билинэллэр кыра авиация сайдар суолугар праймеризка киирсибит киһи быһыытынан депутатскай дуоһунаска кэскиллээх киһи буоларын быһыытынан туох анаан этиэххиний диэбиттэр. Ити авиация хайдыытын малай авиация хайдыытын ыйыталлар. Сүрдээх уустук вопростары кэпсээттэр буолаах, онон барыта түмэр уонна билэр курдук оттон ол туох диэн Эмиэ реклама бара буоллубут, дьол кэнтэн салгыы тыйы-тыйга хоруйдуохпут. Олох үһүгэр биэрии түмүктүүр түһүмэҕэр киирдибит. Дьэ, үгүс элбэх көрөөччүлэрбититтэн ыйытыылар киирэллэр. Онон дьэ, билигин өссө биир ыйытыыны биэриэм. Фельдшер идэтин талан баһылаан бараммын хоту улууска үлэлии барбытым. Условия той суох, эм-том суох, үлэлииргэ туох да условия суох, онон төннөргө быһаарынан эрэбин. Үгүс элбэх харчыны миэхэ эрэннэрбиттэр, ол гынан баран ол хамнаһым эмиэ суох диэн. Итинник ким хоруйдуой? Мамин эпиэтинэн сүдүм этэ. Перерывка баран. Билигин билин биэриэм. Төннөн иккис атын ыйытыы бар. Ото холбоо ма этиэхэ буолны бартын. Бигэ. Мин этиим. Хорошо. Потом холбоо бар инник отон-ботом эпиэттээбэккэ ис хоһоонун уопсай биһиги тыа иһигэр бар буолуохтаахпыт диэн. Тыа иһигэр эмчиттэр бар буолуохтаахтар уонна ис хоһооно бартаннык. Хайыс хоннук. Онно манна табыллыбат, манна сүппүт, манна эм тиийбэтэх вопростар бар буолуохтарын сөп. Республика үрдүнэн холобура бу доруобуйа харыстабылыгар биһиги Марфа билэрэ буолуо бюджеттер уоса хайыларын бары хайысхатынан гындаха 30 миллиард сумма киирэр. Ити биһиги 174 миллиард 31 миллиард 30 миллиардтан таһынан диэн. 174 миллиард суммалаахтан. Онон барылдан көрөр булахына доруобуйа харыстабылыгар государство кыһанар диэн өйдүөх Быйыл холоро ити биһиги Ил Дархаммыт уонна баһылыктар кэлэһдьиттара министрдэр бааллар этэ бары хайысхаларга барытыгар били анал этиитигэр Егор Афанасьевич турар тыһынчаттан итэҕэһэ суох ыччаты эдэр кини бу биһин тыа иһигэр олоххо уот-күөс киирэригэр оту-маһы тоһутан үлэлээн олороругар хайысхалаахтык үлэлиэхэйин диэн. Ону толорон холоро биһиттэн тыһынча выпускник быйыл холоро тыа иһигэр таххан үлэлиэхтээх. Тыа иһин өйүүбүт диэн. Онно быраастар бааллар, онно учууталлар бааллар, онно тыа хаһаайыстыбата үлэлиир ыччаттар бааллар. Холоро олор аҕыйахтар этэ. Тыа иһигэр бу тэрилтэ тэринэбит диэн оҕолор бу бастакы туохтар этэ, чыычаахтар курдук. Онтон быраастар уонна учууталлар биһиэхэ өрүүтүн бараллар. Хыл аайы холоро ити Минздрав этэринэн алта сүүсчэкэ биһиэхэ вакансия республикатынан тахар буоллаҕына, онтон үс көмө биирэ тыа иһигэр барар, үс көмө иккитэ тыа иһигэр барар буолуо. Икки сүүсчэкэ выпускник кэлэн барар дии. Киин куораттан, Дьокуускайтан барыта биһиэхэ барар. Хамсааһын бара турар. Вакансия биир тахха турар. Бары билэллэр тоҕо таххарыммыт да. Тоҕо кимиэхэ хамнас эппитин курдук мин хамнаһым кыра, үлэлээн бүттүм биир сыл буолла. Договора бүппүтэ буолуо ол иһин кэлэр. Земскэй докторынан холоро биэс сүүсчэкэ киһи биирдии мөлүйүөнү ыланнар үлэлии сылдьаллар. Земскэй фельдшер диэн толкуйданан турар. Онтон ити психолог, психиатр, нарколог диэн бу биһиги республикабыт бэйэтэ утары хааммыт ити. Ити фельдшер эмиэ биһиги хааммыт. Инник курдук ити биһиги Россия киэҥ таһымыгар олорбутугар, бэйэбит туруорсар региоммутугар була биһиги ис хоһооно хасыгыта бу биһиэхэ кэлэн көмөлөһүн, быраастар аҕалын диэн буолбакка, биһиэхэ үбүнэн-харчынан үллэстиигэ федеральнай бюджеттэн көмөлөһүн диэн. Холобура ити ФАПтары хабан бистэхпитинэ, ити участковайдары хабан бистэхпитинэ, биһиэхэ Минздрав ааҕарытынан 9 миллиард эбии харчы буолуо. Бу ити ыйыппыт санавиацияҕа. Кэтэһэн олоробун диэн вопрос буолбакка, санавиация вообще кэлиэ суоҕа. 9 миллиардтан балай да харчы барыта хоно Онон биһиги ити Татьяна Яковлева кэлэ сылдьыбыта, биһиги правительствобут күннэтэ Минздрав депутаттар бары туруорса боппуруоспут, биһиги эһиилги бюджеппитигэр бу биһиги доруобуйа харыстабытыгар үлэлээн кэлбит таһыммытын түһэрбэккэ өссө инники хардыылыахха диэн. Хас биирдии сиргэ ити койкалар хааллынар диэн боппуруоһу туруорсабыт, биһи төттөрүтүн туруорсу, дьон этэрин курдук кыччатыыга утах өрүүтүн утары баран иһиэхпит диэн. Тойохуна бу биһиги Саха сирин киэҥ далааһыныгар бэйэбит холоро миллиону кыайбат нэһилиэнньэ олоробутугар, доруобуйабытын харыстанабытыгар өрүүтүн онно бэйэбит бюджеппэ хаччытын сөпкө угуохтаахпыт диэн, өйүөхтээхпит диэн. Эм холоро Бүлүүгэ тиийбэт буоллаҕына, ол хааччыларын боппуруоһугар күүскэ үлэлээмэ быһарахтаахпыт диэн. Мин билэбин Бүлүү оройуонугар билигин главный врач сотору уларыйар диэн. Мин үрдүбүнэн онон дуор, онон ити боппуруоһу холобура ити бу кэккэ табаарыстарбыт Минздравтар олороллор диэтэллэр дии. Главный врач быһарахтаах этиэтибэт да. Биһи Минздравка олороммут Бүлүүгэ тоҕо эм тиийбэтин быһаарбаппыт диэтилэр. Сөптөөхтүк туруорсаммыт сөптөөх кадры Минздрав туруорсах. Уонна инни вопростарга олоххо миэстэтигэр элбэҕи киһи быһаарар. Холобура талааннаах дьоннор баар дии быраастар. Хорох оройуоннарга дьоннор киингэ кэлбэккэ оройуоҥҥа тиийэннэр бэйэлэрин эмтэнэллэр. Уонна этэргэ дылы киһи киһини итэҕэйэр буол. Бырааһы итэҕэйэр буоллахына кини бу эйиэхэ кырдьык аанньал быраас буолар дии саныыбын. Онон ханнык ити орто халымаа тиийбит эрдэ специалист хамнаһы элбэҕэ бисайдаабыттара гынан төндөбүн диир эмэһэн авар кини арааһа бэйэтин этэргэ дылы специальноһын сыыһа талбыт киһи буолар. Быраас идэтин талбыт дьоннор бу биһиги курдук этэргэ дылы куоракка эбэтэр атын үлэҕэ сылдьар курдук буолбакка арый атын арый уустук уонна дириҥ өйдөөх-санаалаах олоххо бэриниилээх дьоннор талаллар дии саныыбын. Онон ити земскэй докторынан да буоллун, тыа сиригэр уһуннук илии кэлбит дьоннор кинилэр этэргэ холоҕун хороҕун холоро Дьокуускай куорат курдук холоро 30 быраас быһаарар боппуруоһун соҕотоҕун быһаарар тиэллэр кинилэр. Ити биһи диагностическай центр кэлэр хатыбыт ыраатта Дьокуускайга олорон хас биирдии кыраас хайысхалаах кинэ манан сөпкө чуолаан этэр бу вопрос манна турар эбит диэн быһаарар диагнозка онно киирэ хатыбыт. Түргэнник бу киһи бирисиинэтин булуохха. Оччоҕо аҕалабыт туу, онно тиийэн эпэрээсилибит туу эмиэ катастрофа оннук батта онно быһаарыллар дии. Ото дьэ общественность онно тугуныахтаҕай? Общественность оттон бу депутат олорор дии. Олорор этэр общественность туруорсуохтаах диэн. Общественность туруорсуохтаах диэмин, общественность ону сөпкө өйдүөхтээх уонна бииргэ үлэлиэхтээх. Ханнык баар системаҕа оттон кадр бардын баһаарар диэн этиллэр. Онон бу биһиги доруобуйа харыстабылыгар кадр боппуруоһугар эмиэ наһаа элбэх проблемалар бааллар. Ол курдук билигин биһи аҕасты билиниэхпитин наада. Алта үчүкэ бырааһыс бырааһынан кыайан хачыллыбакка олоробут. Оннук батта статистика этэринэн, оттон биһиги бу мөлүйүөҥҥэ эрэ кыайан кииттийбэккэ олорор нэһилиэнньэ Саха сиригэр хайдах доруобуйабытын сөбүлэҥин итинник туруктаах харыстаныахпытый диэн. Ол иһин биһиги бу доруобуйа харыстабылын реформатын төрдүттэн уларытыахпытын наада дии саныыбын мин. Оччоҕуна эрэ биһиги бу тыа сиригэр олорор уһук нэһилиэктэргэ олорор дьоннорбутун хааччыйыахпыт. Холобура, билигин Арктикаҕа эрэ баар нэһилиэнньэни биһиги фельдшерскэй программанан хааччыйабыт дии. Уонна атын труднодоступнай диэн нэһилиэктэрбит эмиэ хара баһаамнар ээ дьиҥинэн. Ол программа курдук киэҥник далааһыннаахтык үктэнэн киирэммит биһиги күүскэ бу кадрдарынан, онтон кини качествотынан дьарыктаннахпына эрэ биһиги билигин балаһыанньаттан тахсар кыахтаахпыт. Түмүк ханааны дьэтин иһиэхэйиҥ Егор Спиридонович дьэ быһаччы иһи үлэлии сылдьар дьон кыһалҕаны барытын билэр буолуохтааххыт уонна дьэ бүгүҥҥү кэпсэтиибит тула туох түмүктэри оҥоруоххутун сөбүй? Ото ити дьиҥинэ быһаарыллар боппуруостар ити миэстэтигэр күүстээхтик үлэлиэхтээхтэр главный быраастар Юрий Степанович эппитин курдук уонна оттон сүүрээн туран отто профилактика буолуохтаах. Киһи бэйэтин доруобуйатын ыарыыга тиэрдиэ уохтаах. Бу киһи төрүөҕүттэн профилактиканан дьарыктаныахтаах уонна бу эрэтии үлэтэ барыахтаах. Ол иһин диспансеризация киирэр, медосмотрдар киирэллэр. Ото ити бу кэлэ сылдьар хамыыһыйа эмиэ ону тоһоҕолоон эттэ. То итиннэ эмиэ үлэ барыаҕа. Бу то норуот информированнай буолуохтаах. Сөп. Дьэ, WhatsApp-ка үрдээх элбэх ыйытыы киирэр. Маннык судургу ыйытыылар быраас хамнаһа төһөнүй, мин быйыл фельдшер идэтин баһылаары сылдьабын, ханна баран үлэлиэхпин сөбүй диэн курдук ыйытыы баһаам элбэх киирэр. Хайдар информация суох курдук өйдөөтүм. Дьэ, Нурсултан Анатольевич, тугу этиэххиний? Оттон мин биири этим этэ бу оҕо доруобуйатын харыстабылыгар үлэлии сылдьар исписэлиистэр ахсааннара республика үрдүнэн аччаабакка турар. Уруккутун курдук билигин 460 кэриҥэ быраас үлэлиир. Онтон онтон даҕаны элбэх фельдшер. Бу үлэһиттэр бары үчүгэй таһымнаахтык үлэлии сылдьаллар. Тоҕо этэргин оҕо доруобуйатын көрдөрүүлэрэ таннары түспэтэҕэ бу 20 сылга. Кыһыл оҕо өлүүтэ эмиэ ахсаана таннары барбатаҕа. Инньэ гынан бу түгэнинэн туһаммын бу биир идэлээхтэрбин бырааһынньыгынан ититик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна инникитин даҕаны маннык көдьүүстээхтик үлэлииллэригэр ыҥырабын. Сөп. Эдуард Афанасьевич тугу этиэххиний? Конечно, норуот бэйэтин доруобуйатыгар кыһаллыах тустаах. Потому что наһаа элбэх травма биһиги көтөр ДТП. Бүгүн ти холобур Покровскай тракын улахан травма буолла. Үс киһи эчэйиилээх. Уонна бу ийэ хэрэҕэ уоҕуттан эмиэ наһаа элбэх ожог оҕолор ожоговай центрга киирэллэр. Ону хата бу маҕаламмыт быйылгы 15 сыллааҕы былырыыҥҥы 15 сыллаах үлэлэрин түмүгүнэн оҕо ожогтан өлөөһүнэ ньуулга тиийдэ. Ол улахан санаабар ситиһии буолар. Уонна бу аргылааһын боппуруоһа. Аргылаан бараннар инсульт диэн, инфаркт диэн ол биричиинэ туох даҕаны эмиэ наһаа элбэх баҕайы. Онон мин баҕарыахпын баҕаран вообще улуус администрациятыгар даҕаны бэйэм коллегаларым медицинскэй үлэһиттэргэ бу мин коллегаларым эппиттэрин курдук профилактика үлэтин дьону эргэни өйдөтөр үлэни күүһүрдүөххэ наада диэн. Сөп. Дьэ, эминэн хааччы өттүгэр туох түмүк санаан этиэххиний? Эминэн хааччы информация биэхэ Министерство здравоохранения официальнай сайтыгар баар. Онно хайдах кимиэхэ өҥө бэриллэрэ барыта сурулла сылдьар. Онуттан вопростар баар буоллахтарына официальный сайт Министерства здравоохранения киирэн көрүөххүтүн сөп, билсиэххитин сөп диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна бииринэн туһанан эмиэ эмп эйгэтигэр үлэлии сылдьар биһи коллегаларбытын кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлиэхпитин баҕарабын. Бүгүҥҥү биэриини бэрт аҕыйах тылынан Юрий Степанович түмүктүүргэр. Биир улахан ситиһиини бары билэбит, ол гынан бүгүн тоһоҕолоон эппэтэбит. Холобура, биһиги олохпут уһуна 70 сааспытын аастыбыт. 70-тан таһынан бардыбыт, ити биһиэхэ саха сиригэр ситиһии буолар. Биһиги Россия регионнарыттан барытыгар төрөөһүҥҥэ бастаан иһэбит. 17 тыһыынча курдук оҕо ыһылаайы төрүүр. Холобура, биир киһи тиксэринэн 100 тыһыынча киһи аҕалларынан 17 оҕо. Ити биһиги ситиһиибит буолар. Бу манна олорор доруобуйа харыстабылын үлэттэрэ биһитин истэ олороллор. Бары бу биһиги түмэн ити Иван ыйыппытын общественность тугун эттээн. Бу бары биһи хамсааммыт буолар. Арыгылааһын аччааһына, быраастар таһымнара үрдээһинэ, быраастарынан хааччылыы эбиллиитэ, ону таһынан общество өйдөөһүнэ, доруобуйа диэн бу биһиги дьолбут буолар диэн. Онон мин барыларыгар өссө төгүл барыбытыгар доруобуйаны баҕарыам этэ. Доруобуйа харыстабылын үлэһиттэригэр кинилэр курдук дьон итэҕэйин уонна өрүүтүн өрө тута сылдьалларыгар этиэхпин баҕарабын бүгүҥҥү күҥҥэ. Сөп. Төһө даҕаны кыһалҕа баарын үрдүнэн бу бүгүн судья кэлэн олорор дьоммут-сэргэбит туох баарынан үлэни-хамнаһы тэрийэллэр, онон үгүс элбэх туруорсуу барар, онон олохтоох былаас, Саха Республикатын бырабыыталыстыбата, Ил Түмэн, итиэннэ общественность хайабыт баҕарар миэнэ-иэнэ дэспэккэ үлэни-хамнаһы сөптөөхтүк тэрийэн, биһиги доруобуйабыт харыстабыла тыабыт сиригэр хайаан даҕаны фельдшерскай-акушерскай пууннар баар буолалларыгар биһиги олохпут чэгиэн-чэбдик буоларыгар Баҕарыаххайыҥ, бүгүҥҥү биэрии түмүктэнэр чэппиэр ахсын олох үөһүгэр биэриини көтүппэккэ көрөр буолуҥ. Чэгиэн-чэбдик буолуҥ, көрсүөххэ диэри.